gríðlega mikilvæg sigur í kvöld, ekki satt? Jú, mjög. Bara virkilega lóðið sigur. Og hvað var það sem að var að skapa þetta fyrir ykkur í kvöld? Var þetta fyrst og fyrst vörninn? Maður sá nú að það spila gríðlega sterka vörn. Menn voru að leggja sig rosalega fram. Og við erum alltaf löðum upp með að hlaupa. Spila vörn og hlaupa. Það sem við teljum okkur hafa svona umfram alltaf Þór er að hlaupa. Og hérna við erum svo sem reynda 2 metri í dag en við erum með, eða ég segi það, við sem við breiðari bekk. En þeir eru alltaf með framtakolli. En hérna virkilega flott að séu þetta. Þið voru hitta vel fyrir utan. Er það bara það sem þið leggjum upp með að skjóta? Sko, við hittum nú ekki neitt fyrir utan í fyrirhálfleik. Nei. En seinnálega þá svona duttum við í gýrin og hérna gerðum bara mjög vel. Nei, við raunin ekki, við ætlum að ráðast á. Og hérna þeir svo sem skildu okkur svolítið eftir fyrir utan. Og hérna, og þá skýtur þeir oft opið. Ég sá að ykkur tók svona nokkur neginn að taka hann Tryggva svo hann sem við erum út í leikinn í seinnálega. Hvað, var það eitthvað sérstætt sem að þið... Já, í rauninu alltaf bara að halda hann frá körunni. Og hérna, Egil gerir enda mjög vel á hann. Og hérna, síðan vorum við reyndar að skipta og bakgrunnar átturinn er bara að reyna að stoppa hann, þú veist, láta hann ekki koma inn í teginn og mér varst að ganga beklu betur í seinnarleik. Já, hvað er næsti leikur hjá okkur? Er það reyni sanginni? Já, er það ekki, þetta er vandalegi mikilvæg sigur upp fyrir að komast ofar í töfluna og upp á baráttuna seinna, en hvernig verður þá næsti leikur hjá okkur? Sko, nú þurfum við náttúrulega bara, þú veist, fagna í dag og síðan bara gera okkur upp fyrir reynið sangeri. Passa að við séum ekki, halda að við séum ekki einhverjir spaðar núna. Það er bara nóg eftir.